Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa wa salatan ala abdihi alladhi istafa wa ala alihi almustakmilina syurafa amma ba'd. Ikhwani wa akhwati fid din, rahimani wa rahimakumullah. Marilah kita merenungkan sebagian dari nama Allah Subhanahu wa taala, yaitu diantaranya Al-Afu. Allah yang Maha Pemaaf. Kenapa Allah memaafkan? Ini pertanyaannya, kenapa Allah memaafkan? Karena Allah itu mencintai memaafkan. Maka kita yang mengetahui sifat Allah pemaaf, hendaklah kita mencintai untuk memaafkan. Kita berakhlak dengan sifat Allah ini. Jika mungkin kita mengetahui sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala yang bisa untuk kita berakhlak dengannya, kita berakhlak dengannya. Dahulu para nabi, para rasul, mereka mempelajari asma Allah. Apabila di antara sifat-sifat Allah ada yang mereka bisa berakhlak dengannya, mereka berakhlak dengannya. Di antaranya sifat pemaaf. Banyak contoh darinya. Di antaranya contoh kisah Nabi Yusuf alaihissalam. Tatkala beliau pertama kali masih kecil, beliau dibawa oleh saudara-saudaranya. Beliau dibuang ke dalam sumur. Kemudian setelah itu beliau diasingkan. Kemudian setelah itu beliau dituduh dengan tuduhan yang keji. Beliau dipenjara. Sampai akhirnya beliau diangkat menjadi pemimpin di Mesir saat itu. Dan akhirnya saudara-saudara Nabi Yusuf datang kepada Nabi Yusuf. Apakah Nabi Yusuf ketika melihat saudaranya, dan beliau tahu ini mereka dahulu yang pernah menjatuhkannya ke dalam sumur. Beliau tahu. Apakah beliau membalasnya? Tidak. Beliau alaihissalam mengatakan, La tathriba alaikumul yaum. Tidak ada cercaan untuk kalian hari ini. Yaghfirullahu lakum. Semoga Allah memaafkan kalian. Ini sifat Nabi. Ini akhlak Nabi. Begitu juga Nabi Muhammad SAW, tatkala beliau diberikan hukuman yang keras dari orang-orang kafir Quraisy, beliau dilempari batu sampai kepala beliau berdarah, beliau diasingkan, diusir dari negeri Makkah, beliau diberikan berbagai macam cobaan. Tatkala beliau telah kembali ke Makkah dan menguasai Makkah, apakah beliau membalas perbuatan orang-orang kafir Quraisy? Beliau mengatakan kepadanya, idhabu antumut tulaqa. Pergilah kalian sudah merdeka, kata Nabi SAW. Maka seyogyanya seorang muslim berakhlak dengan akhlaknya yang terdapat dalam sifat-sifat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya pemaaf. Orang yang memaafkan ini terkadang bisa menjadikan dia masuk ke dalam surga. Rasulullah SAW pernah bersabda, suatu hari nanti di hari hisab, ada seorang yang dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala, kemudian dia dihisab, ditanyakan, amalan apa yang dahulu pernah kau kerjakan? Dia pun mengatakan, ya Allah, aku tidak memiliki amalan kecuali dahulu aku pernah memaafkan orang yang berhutang padaku. Aku maafkan dia. Dia memiliki hutang dan dia tidak membayarnya dan aku memaafkannya. Maka Allah Subhanahu wa taala berkata, nahnu ahaqqu bidzalika minhu. Kami, kata Allah, lebih berhak untuk memaafkanmu. Ini sifat seorang mukmin, memaafkan kesalahan orang yang berbuat salah. Ketika dia memaafkan, tidak akan mengurangi martabatnya, bahkan mengangkat derajatnya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Orang yang memaafkan ini jangan takut dia direndahkan. Syaitan selalu memberikan was-was. Jangan kau maafkan, nanti engkau direndahkan. Tidak. Akan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ala ma naqasa malun min shadaqah." Ala ma naqasa malun min shadaqah. Ketahuilah, tidak akan berkurang harta yang disedekahkan. Wala zada 'abdun bi'affin illa izza. Dan tidaklah seorang hamba sering memaafkan, melainkan akan bertambah padanya kemuliaan. Maka seorang hendaknya selalu memaafkan dan
berlapang dada. Ini akhlak yang hendaknya seorang berakhlak dengannya dan menjadikan sebab dia diampuni Allah Subhanahu wa taala dan dimasukkan ke dalam surganya. Semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita hamba-hambanya yang pemaaf. Rasulullah SAW menyifatkan mereka di dalam sebuah hadis, yuhramu 'alan nar kullu sahlin wa layyinin wa qaribin minan nas. Diharamkan dari api neraka semua orang yang mudah dan semua orang yang lembut dan semua orang yang dekat kepada manusia ini diharamkan dari api neraka. Wallahu a'lam bishawab. Wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.